O Elmo Elizabeth non Roforo o ndong talenta ka vale na Radio Fiji One ni bula bilak ayo ngo ero ni mainandi ndong talenta kana varro ngana ndomo bitu na Radio Fiji One set oya welina kumaimbulu mayobe ambotele ndong talenta kana varro ngana Radio Fiji One na ndomo bitu na wonga ni biyani bula na dango ngo tsetsa bala Wanga Jackson nandi kima mindo talenta kana varro ngana Radio Fiji One na Radio Fiji One na ndomo bitu na wonga ni biyani. Ni sambulu binaka sai koyongo na bagleleka ni nonde tukutuku sa solia bake loloma na sana bakaturanga o serua endo na tikiningele tolu na eka wana ndoni wabulidi ni ragabila abitu Ben Ryan me indole ni kana lagi rawati mai nanganga mai rio toka na tikiningele ongo na ngoni sala na serua nambuni ndrose sa wakati telanga Ryan me leo ni bubale baka turanga ena sano serua ka sana kadhibi me oratu peni raini latiana ra ermara utana lewe ni sana baka turanga o serua nindo tukuna boli orain ni dhabutu maikia e wasunringi ina rara mai uprising ena buguni kiana mara utaki nanganga ongo dingoma nanda matambosi ni lawa se judiciary e sibi ni tinika vitu na milioni $1 mai na European Union ena kena thidi baki na Fiji Access to Justice Program ena loma ni lima na embaki ena rai baka tambaki ndua na programu ongo ena kena mbula taki na mbula ni bei baka tauto batataki bei rakede na lini konu ongo waretana mata ni matambosi na European Union ena nondo banua Andrew Jacobs ni ndondonu mena baka takila ena programu ongo merawa ni kila ipa matata na lawa ena nondo banua Wareta kana minista ni marama ni ndondo ni merabuke na marama ena nondo bonua. Wareta tiko ni tukutukongo o Rosie Akbar ena nguna ndola bakina na matambose ni beitala noa. Beira na marama ena pasifika ka baidori mainandi. E kadibir na baka lislisi kwa mata ni tu o ira na baka bisnisi ke ira na bei tamata teleso merando kawitaki na marama ena nondo bonua. Kera tiko bimbi o Akbar beira na turanga mera kawitaka na tikino ngo. Kina gito, nama ki mena toso dake na babarau beir na matatimi era sa ngole dake ena sot ni semifinala ni Inc Mobile Battle of the Giants kana boedori ena moni madha ngo. Era na bingati takatiko na bana timi na ulin dodobi e tini kalima na undulu na $1. Suba rona sota kene timi ni lambasa ene mateni sot ni semifinala ena rona kaloko ene kabini warawe yongo ena rara na ratu takombau maino sorry iena timi ni rewa rona sota kene timi ni lautoka ene karua ni semifinala ena vana kaloko ene kabi tauratigo ne ulni dobi ena ngaunongo na timi ni rewa ni otina nona wanruka na timi ni mba ena finala ena embaki sauti ena kai tolu ke senga mai da bekir na boleleka ni nonde tukutuku rauni na rongoda na ikuri ni tukutuku ngo ena sitese ni Nambula FM ke na Radio Fiji One ni bogading binaka Bulangga salo mitinai korbotan ando tali tak na varong na Nambula FM namban dua ena sere Dolvina gua saukuru todo talita kana Bula FM. Nimbula narango lavinia toke ni korro ena kasi. Ando bakro ngan Bula FM namban dua ena sere. Bula binaka ya makereta mainandi Nesbea Nambula FM namban dua ena sere. Ba korbo ta sanga talento na station ni rolerua namban dua ngan Bula FM namban dua ena sere. Bula FM namban dua ena sere.